лезги чӀал, дидедин чӀал дуьньядин, вири чӀехи чӀаларилай ширинди. Зи кьисметда шадвилини сузадин, гуьзгуь я вун хвейи халкьдин зигьинди. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! Ша чна лезги чӀалай чирвилер артухарун передача башламишин. Къенин передачада заз азаб гафунал акъвазиз кӀанзава. Азаб гаф чаз араб чӀалай атанва ва существительное жезва. Ди, да, ар, ри, ра эхирар акал хьайила цӀийи гафар арадал къвезва. Азаб гафуниз чаз синонимарни ава: азият, зегьмет. Азаб, азият им чаз вини стилра, зегьмет агъуз тир стилра ишлемишзава. Азаб гзафни-гзаф руьгьдин истемишунриз, зегьмет къуватдин истемишунриз талукь я. Азабар гун. Куьмекчи глагол гун гилиг хьайила цӀийи гаф арадал къвезва. Азабар гун. Эхир ар жезва. Исятда чна и гаф кваз ибараярни туькӀуьрин. Азабдалди кӀвалах авун. Азаб чӀугун. Чандиз азаб гун. Ша чна азаб гаф падежриз дегишарин. Асул падеж: вуч, азаб. Актив падеж: куь, азабди. Талукьвилин падеж: куьн, азабдин. Гунугин падеж: квез, азабдиз. Секинвилин сад лагьай падеж: кве, азабда. Кьвед лагьай падеж: квел, азабдал. Пуд лагьай падеж: квев, азабдив. Кьуд лагьай падеж: квехъ, азабдихъ. Вад лагьай падеж: квек, азабдик. Къакъатунин сад лагьай падеж: квяй, азабдай. Кьвед лагьай падеж: квелай, азабдилай. Пуд лагьай падеж: квевай, азабдивай. Кьуд лагьай падеж: квехъай, азабдихъай. Вад лагьай падеж: квекай, азабдикай. Арачивилин сад лагьай падеж: квелди, азабдалди, квевди, азабдивди. Пуд лагьай падеж: квехъди, азабдихъди. Кьуд лагьай падеж: квекди, азабдикди. Исятда чна азаб гаф кваз предложениярни туькӀуьрда. Амма предложенияр туькӀуьрдалди заз лугьуз кӀанзава: гзаф писателри, шаирри шииррани и гаф ишлемишзава. Месела, къачун чна СтӀал Сулейманан гафар «Гевил тух хьана хьи» шиирдай. Я гьахъ авачиз, я гьисаб, душманри гайи азаб. ГьакӀни чагай кьатӀ-кьатӀ хьайи «Зунжур» эсердай Абдул Фетягьа кхьенвай са предложение къачуз жеда. И азабда, азиятда, дарвиле кьиникьикай хкатна чи Мугьаммад. И предложениеда чаз синоним гафарни ава. Азабда, азиятда. Чаз чизва ибурун фикир сад тирди. ГьакӀни заз зи патайни са предложение туькӀуьриз кӀанзава. Са азабни такуна, куьн гьар са кӀвалах вилик фирай, зи лезги халкь. Къе чна чи передачада Эльвира тӀвар веревирд ийида. Гзаф халкьари Эльвира тӀвар чпинди я лугьузва. Испанри, татарри, немцери. Гьар жуьредин таржумани ийизва. Эльвира тӀварцӀиз синонимарни ава: Эльвир, Эльвира, Ильвира, Алвира, Альвира ва масабур. ТӀварцӀин куьруь жуьреярни ава: Эльвирка, Эля, Элла, Эля, Элюня, Элюся, Элюша, Вира, Эльви, Эльва, Альва, Иля ва масабур. ГьикӀ чагай тӀвар таржума ийиз жеда лезги чӀалал? Вири патарихъай гьахъ гвай. Рагьимлу, вири инсанар хуьзвайди лугьуз жеда. Эльвира тӀвар гзафни-гзаф татаррал ала. Ва гьакӀни квез чизвайвал, садбуру и тӀвар дегь замандин немцерин тӀвар я лугьудай. Ва вири патарихъай гьахъ квайди лагьана таржума ийизва. ГьакӀни абуру Эльвира тӀвар Эльвир тӀварцӀикай ибарат хьана лугьузва. И тӀвар итимрал эцигзавай. ТӀвар гзафни татаррални ала. ГьакӀни Испанияда гзаф дишегьлийрал Эльвира тӀвар ала. Эльвира тӀвар алай дишегьлияр гзаф акьуллубур, регьимлубур, масадаз куьмек гудайбур жеда. Адаз гзаф дустарни жеда, амма садрани адан вичин дуст маса гудач. А ийизвай кӀвалах кьилиз акъудиз алахъда. Масадан гаф къачудач ва гьакӀни садавайни адаз тапарар жедач лугьуда. Чи гьукуматдани ва маса гьукуматдани Эльвира тӀвар машгьур авунвай инсанар гзаф ава. Гьабурукай за са шумудан тӀвар кьан. Эльвира Дадуа. Им чи гьукуматдин дишегьлийрин футболистдин вратардал ала. Рамилевна Хасанова, синхронистка я, профессор, муаллим. Эльвира Валерьевна Барякина, писатель. Эльвира Игоревна Данилина, актриса. Эльвира Викторовна Авакян, художник, режиссёр. Ибур вири чи гьукуматдинбур я. Менендес 910 лагьай йисуз Галисиядин пачагь хьайи дишегьли. 1888 лагьай йисуз акъатай астероидални Эльвира тӀвар эцигна. Гзаф операйрани иштиракзавай кьилин игитрин тӀварарни Эльвираяр тир. Месела яз са шумудан тӀвар чна кьан. Пиритуане, Эрнани, Итальянка в Алжире, Дон Жуан ва гьакӀ масабур. ГьакӀни Дональд Дак аялриз чизвайди я и мультик, гьада Дональд Дакдин дидедин тӀварни Эльвира тир мультикда. Лицо со шрамом кинодани кьилин игит Эльвира тир. ГьакӀни са комедияни ава, Повелительница тьмы тӀвар алай, гьанани кьилин игит Эльвира тир. Къуй гьамиша Эльвира тӀвар алай дишегьлийри и тӀвар вини дережадиз хкажрай. Кьве викӀини кьил жедалди жуван са пӀипӀ хуьн хъсан я, чарадан фан вил жедалди халкь я санал кьин хъсан я. Вил эцигмир гьич чарадал, авагъ, лезгияр. Са Лезгистан гъваш арадал, къарагъ, лезгияр. Гьа иналди чна чи передача акьалтӀарзава. Яб акалунай чухсагъул. Сагърай.